Ultimi 25 metri di questa serie numero 4 femminile dei 200 stile libero, in corsia 4 la Perroni, in 5 la Bianchin. Concetta Perroni si aggiudica questa prova in 2:09,87, Lara Bianchin 2:10,46. Alla partenza la serie numero 3.